Juju bekkunore, mui Aileng Chakma, aro ebar dega olong ground report-ot. Ecche ami ecche de Delhivery Limited je online service poja sara don, se center-ot ecche ami janibar sebong je balokkani issues age, se issues ani tara issues aro public-o issues, both issue an ami compare guribong. Te je pojani je sara do iye goro. Aro ekkan delivery service thele, ad ekkan, judi adamot ekkan area-t judi ekkan service thai, a sign of development hombe ekkan. Juju, ecche ama loge agede team leader aro assistant team leader of Delhivery, Kamalanagar CADC-t. Te iye, sir, to nangan jani parim ni? Mo nangan ole Nibir, mui Tirittun, ikku mane Chongte Kamalanagar Delhivery iyet team leader bo ai. Accha. Te sir, to nangan? Mo nangan ole Somor Sen Chakma, Kamalanagar one-ottun, te delivery center bot assistant team leader ijebe agong. Accha. Te ecche ama ejana uddessogan olode idu je online shopping oi, balok website age oni, te manje poja order don, te bana Chongtet bidire, iya, Kamalanagar bidire bana ekkan delivery agent hombe ai de, e delivery bo age. Te sen delivery se warehouse aro center bo agede, sen hottoman audience unotten ya public unotten gom, sen hoi paribe ni? Yakke jekke idu sekke delivery center no elo, sekke Lunglei, Aizawl sittun sara donde ai poja. Te sekke tarar ittun sara dile sidu ekjon receive guri thei pai. Pojani sidu receive guri didai aro indi tara receive guri didai une padan. Te sekke jo tarar hotto oi ekka ukku. Te ekku idu center bo hulinei jo tararo aram oi honge ai. Ei ghor boide sara di paron. Te lungilegi ittun phone goron. Idu lungegi sen ikku aram oide ai agodarani. Subide oide ai, public unotten. Te balok jono media gunor iye ham manje iye don obol message don, amareyo don de. Amare hoyonde Kamalanagar CADC delivery je pojani manje order don. Te order didai sunnonge delivery boy sune bile sere sere jaga deliver dibar no janoni. Se te se bebare hobor paj ni? Te siyen do ami pojani benne ole ele tarare bak guri di. Siyen mane siyen tara iye, tara pojani hinok guri dondoi. Se ijebe guri solede ai te tara hinok guri di paron siyen ai. Te idu ole iye de pojani lungilegi, lungibogiyo ittun delivery boy une phone goron. Tara adot pei pai pojani phone guri ar ai te. Nabile tor poja lungegi enekke enekke hon. Poja lungegi guri hon de ai. Te customer une ek dagi directly hon obo. Andaj guri hoja em guri tara huji huji hon de ai, hoja em guri. Ei senok guri te hoja ejon, te ek dagi do home delivery magon. Te ja pare sigunore jo dondoi. Free dele hittey sini judi home delivery judi tara dilegoi, sekke indi bek bak ittun hoja ejon customer un. Te sekke sindi home delivery dilegoi indi tara customer uno indi sigun aram de ai. Jittun idu hoja ejon, sigunore aram de ai. Te sene sini tara manage goron de ai. Sene hoyekkani home delivery magon hintu di no paron nudi se karone ai. Je degong balokkani poja agong, iyeni bile indi degem, iye, audience unore. Public-kune, manuchchune pojani order didai oni. Te sen manje cash on delivery me sara don na online payment goron? Bejbak. Sen do cash on delivery do bek bak goron, hintu hoyekkani jo already paid goron, prepaid goron. Jo same ai sindi loi jo. Te tara delivery agent une pande cash on delivery pojanittun ekkanottun pande 14 tenga. Te jini paid goron already customer une prepaid tani, sini pande 10 tenga. Senok guri iyeni solede ai. Accha. Te aro iye public-kune do je ekka hi hom ekka rag rag ai de. bekkune noi, hintu hoyekjone ekka hi hom, ekka dissatisfied hom ai de regarding online delivery. Iya sere sere Kamalanagarot theneyo address, matlab iye don de ai de, media un amare message don de ai. Bile manuje bile order don, hintu delivery boy sune bile no jan, te tara ei pan. Te iben janibar sange iye Songte aro Kamalanagar je delivery center bo age, ibe hoi kilometer range ot tumi iye deliver, home delivery accept goro? Iyen do mane Kamalanagar area bo under e, mane Kamalanagar 1, 2, 3, 4 jai. Te indi Songte L, Songte V, te aro SSB colony, siddur mone gorong, siyen do jat guri hobor no pei, mane Kamalanagar town area bidire ai range o. Te manuje do poja order don, te cancellation rate tan hoi percent aro fake orders hottoman eje? Te ibet duribonge ai 100% order dilak. Sottun bej guri cancellation, iye, genuine cancellation sini ole duribede iye 30% ba 35%. Okay. Te jini fake guri sara don ek dai, sini keyo poja fake guri don ek dai, time pass goron de ai. Fake guri sara don, no nejan di, OTP no don. Te senekke poja jo 10 to 15% thai, senekke fake order. Fake order. Te iye, je bile pojani order don oni, fake nange, bojong bojong nange order don, aro complete address ano no don oni. Te phone gurile aro seno fake information, fake phone number di sara don de oni. Se bepare hi hoi sebe? Enukkuri judi fake order judi bej ole jo jeredi hotto obo goi mone gorong. Te indi bor bor poja, bej guri bor bor poja fake order guri don. Call golle oi iye wrong number guri doregoi Bangalo idu. Te ami cancel OTP lole loi no pari, te Bangalune OTP no don tara. Tomar service-an dole guri provide guribatten hi tomar hi action aya necessary step age ni? Mui torobottun honge iye, mane customer-une poja sara dile, mane address hoite house number, complete address, landmark sini goda didak, phone number hoite sini ekka real guri didak ai, ei sen. Accha, real guri. Te iye je fake address, fake name do sara don ni, bejbak common nang ya henokke nange sara don, ekka example di sebe nai ekka. Te sen actually ekkan nange don, sen ole short mijo guri don de ai. Te address an don de near bathroom guri don. Te balokkani lungi sot, se fake guri lungi di ai. Te thik je amaro indi operation hamper oye sekke. Te igille ejette jabottiyo ekkan hodeyo ek bol lage, se nange guri lungilli di ai. Se poja bohut indi hamper or, bor bor fridge hoite, filter, washing machine, air cooler, senekke lungilli di ai. Se nange. Accha, te matlab fake order sara de, hintu hissu response no de, aro fake information de de ayo. Accha. Team leader-so do bekkani hoi jeye. Bek guri ole problem-ot bajede seni loi ai, se fake order-ani loi ai. Te nabile ama delivery boy-une no don nodi seno noi. Tara jo proper address doye tele mane magile tara jo obviously donnoi. Sen tarareyo bej blame golleyo no obo. Te aro plus ek dagi iye call-o guribak direct hon ami edok thai ebong. Te tara judi onno hittedi deliver di ele, tara inni ele, tara te se customer-un aran, te ek dagi hoda han tarayo, ek dagi jo singiri jol goron ni de ai tarare. Accha, miscommunication oi de ai, oh? Miscommunication oi. Indi undi jade aro iye ode. Te ikko ecche de olode je fake order, fake nange, fake address-e sara don, se bepare ami je salen ibe hi fake order aro fake address oni? Ini ete ei manuccho fake guri dede ai order ani, te se paribagi hi nangedi. Te apadoto ekku ini degette ai. Iben te bor bor poja nangan iben. Nangan iben. Ikku hodeyo laj gore aro degebaro laj guribo enokke iye. Te price aniyo dami dami tar. Price ani iben price aniyo 8598. Te aro iyen hi sara dede? Te iben o jo same nang, se nange. Je iben o same nang. Ei bek price ani je price ani je dami dami poja ayo. Te aro ei ageyo jempai poja sara de nai? Ageyo sara. He? Ageyo sara de. Sekke gelle last week ai. Last week ot ecche de di pickup ecche gari. Te bana se manuccho poja ecche de ai. Bana di pickup? Bana tar oye de ai. Te sot iye washing machine roye. Te fridge royon, bana senekke bor bor poja ai, dami dami. Te aro sigon sigon poja iyot de, dami dami. Mobile senekke lungi mone gorong. Bek fake order guri bana ecche de. Ekbaro salen iye order accept no gore? Accept no gore. Accha. Phone gurile oi jidu pai dore oi de. Jidu pai dore. Te indi ama sekke iye hamper, bohut hamper oye. Te ei pojani ibe fake order na genuine order? Ei pojani je dokka idok idu age. Te ibe do jo se nange jo ekkan den te pare, indi hoyekkani genuine guri jo age. Genuine guri je age, o. Salen hoi order di pickup ole lagbhag hoi order return jiye de tar, se fake nange? Guri guri pojani dhurile prai 100 plus obo. 100 plus order. Bor bor pojattun sigon goda total guri garai. Total guri garai. Te ei fake order address iyen hoi din hoi majottun dhuri soler? Siyen solette jo ibe gelle majsottun dhuri solette. Gelle majsottun dhuri soler. Obo ai salen. Iben olode undi side-ot olode main office-chan, aro indi ole bojonde delivery boys-unore, tara nijo nijo poja je order assign oi, se iyot manuchunore dagi dagai tarare iye order-un deliver goron. Ikko delivery boys-unore iye hoda hobong aro tara opinion aro tara hi ai sen janibar sebong. Ikko delivery boys-unor loge agong, ikko hoyekkani question pijo gurim, tara uttor dibak. Te manuchune do poja sara don oni, te tumi deliver guribatten tumi gore gore jo na manuchune ei pan hengri hi oi, ekka bujei di pariba ni? O, bekkunore juju. Iben do mane hoyekjonore delivery guri oi, hoyekjonore no guri. Mane ek dagi do mane ekkore address ani o di no janon. Te call golleyo bile tara huji huji do mane hoja ebar ole, hoja ebong ekka belle baccheyo, engore dibucche baccheyo guri hon. Te aro ekkan olode mane belle song ami jo somoyan di, bile judi no etton, obo hudu ago. Toma address ani di janile mane ami address an gome dale judi honde oi, ami jo home delivery di oi sokke. Oi judi address ani bul, number boyo bul, ek dagi sara donne, sokke sigun ami hobor no pei. Accha. Te manje do sere sere sunnonge ai de, mui do nije experience no gorong. Iye sunnonge tumi sere sere gorot bile delivery jebar jele malen tumi extra tenga bile charge gorode oni, sen oi na noi? Sini do ekkayo noi ene, ek dagi hoj pene donde ai, mane ek dagi ei no paron, bile bare dilong huje haje mane, jon ole igun do jempai heccho guri donde ai. Ete tara hobor pande ama dukkan, idu Kamalanagar siyedi sed olode pottani harap, iye tel dam thik se. Te ami se jagat jo, je ai, jigune nahi ei no patton sigunore dagile male ami hujer haje guri dilloi. Sotte amare hoj pene tara 10 tenga hecchoi, ek nole bile banga tenga no dole igun 20 tenga ekkore raga guri don. Accha. Te aro iye, jengri fake orders oni, manager bottun sunnonge, fake orders je eje, se fake orders o bebare tumi hodukko dukko order po tumi? Percentage jengri 100to order po ni ek dinot. Se 100to bidire hoibo fake orders, hoijone cancel goron, hoijone lon, sen bebare hoi paribe ni? Iye, judi mane hi hom bile amar 1200 tan poja ecche. 1200 tanottun sottun sobai nole fake order ejede, sobai nole 300 400 eje. 300 400. Daily iye poja sorande sittun bej fake order mane return sini bej jai oi. Accha, return noi, fake orders mane jiyune iye fake name use gore, fake name use goronde. Fake name, fake address, fake phone number. Prai 40, 60% guri goron. 60% nokke goronde, te call gurileyo hissu response no don. Hissu nei. Accha. Te iye, aro sunnonge Sumsuli bile sindiyo tumi deliver goroni? Na, bana CADC bidire gorode delivery? CADC bidire do gurini, mane bile Songtepi sindi sedok guri agon. Tara address ani olode bile dole dale don, sokke dagile male ami jei di ai. Accha. Je manuchune order don, fake order don ya genuine order don, te iye ami sunne de 35 to 40% bile fake orders, ya return senokke senokke oi oni. Te ama comparative to other state hom biyade jidu delivery oi, se so do delivery culture ekka judo ai de. Comparative to sidu ole bana delivery noi, judo judo service iye age oni. Te iye idu Chakma adamot dole guri improve obatten, toma service an better guribatten tumi hi guri pariba? Ama better service otte hi guri paribong? Tara ole proper address juni don de ai. Sinitte amar better te aro number one olode road communication an hamakkai lagibo amar. Road communication an juni gom oide ai amar sokke petrol waste o noi sedok, ekko petrol waste oi, te even gari gora aniyo hakke bojong oi, senotte amar, ami thik se ama nijo poedo tengayo ami nigile pei di ai. Te ekko senotte ami home delivery di no pari, komong gurinei ai. Hoi ekkunore di pari, hugun di pari, jigune nahi mane dagibek, ekka durot thebak, te even ami huji huji tips no magi, tara tips di di dagonne amare. Ese sini juni mane hi hom, road communication hoite mane tara juni fake ID loi juni order no ole juni poja an loi gelong gor guri. Se poja an aro ami return back ani pei do. Te amaro duk, thik se duk, duk oi. Pottaniyo harap oi. Pottaniyo harap. E senotte ami komong guri bekkunore home delivery di no pari ami, se nai de reason an. Te aro road communication an juni gom oi pare de ai sokke bej, aro network issue thai okte okte. Network issue ole do amar hissu sel noi, bana bana duk pei ami sini. Ikku delivery boy sune iye public kunore ekkan message iye hobar sebak tumi doye guri sunno. Te da to nangan? Mo nangan Biccho Mitra Chakma de. Te hoi paribe. Iye, mui public kunore mane je je nahi order gore online o poja, mui tarare hoi ekkan hoda hobatte jem. Iye, ami olonge delivery boy, mane ami olode poja deliver guri di manuj sombe ai. Te iye poja do saradon, je jene pai saradon. Iye ekjone durit passen sogan ba dossen o saradon poja. Ek dagi sorandi, ek dagi no sorandi. Te iye deliver ek dagi olode amare mane je mure mure gobon de ai, hitte ami gorot deliver no di oi. Te deliver no didi karonan olode tara mane iye ek olode jemen umulle hoi je fake address dinei di don. Jemen donde olode bile address ani size o don, te bile iye sim suloi hudu hudu. Te iye ami mane siddurot ole je size o oleyo je deliver di pari, hintu sim suloi aro se obola Bageisuri ba Ugudosuri sinit deliver di no pari. Range an nei de. Te hitte ole mane seni olode durot oide bej amar. Jemen ami petrol o tengayo je no pei, te amar nijo pokedottun jigun hamei, sittun mane horoj guri di. Te address ani donde olode ba size o sim suloi, honi? Te jemen aro Kamalanagar 3 2 o don address ani, thik age? Te Kamalanagar 3 jeinei je judi customer unore judi ami judi call guriyo di oi, hintu no pei oi. Sigun bile Ugudusurittun tara 3-ttan gorot jan tara. Te call goron oi de ama pojan sorana no obo. Te amar hi oi? Amar oide olode telo horochan jai oi sen. Loss oi jai. Loss oi jai. Te jemen continue gurinei ami jedokkani poja bak pei, hodatte hoda bile 50-chan bak pelong. 50-chanottun bej gele 35-an jai de. Se ugure je no ude, 50-ottun 35-o ugure no ude. Te settei mane jumottun uttun uttun. Aro mainly olode mane honde olode, eye call-o guribong, eye bile to pojan sorana obo na no obo, bile tor online-o pojan lungi obo, hakke sorebongi gurinei hobak de. Te obo hakke sorebongi guri hole, te sigune honodin no sorandi. Ami belle 4-ta doge ekkere bacche thei tarare, hintu honodin no sorandi. Te dinno boje call guri se ami tarare. Tarare call gurile switch off goron ba busy call-ottan mane thoi don ama nomborun. Ba ek nombor iye, somoy somoy mane ekkere sei ole thande ai, no tulon de je tara. Te hi guribo sigunore ami? Mane tara sore no paribek oye. Cancel ole gottok na, OTP dinei di oni. Te ar no sorele hono hissu noi do. Tarar iye judi hemota olele sorebak, mane iye mone hole sorebak ni, mone no hole nei di ayo. Te iye aro ekkan olode hi, hodatte hoda bile iye, mui bile mane tore hongor di more ekkan poja tui sara di de. Online-o poja. Den tinen tui sara di dibe, mo nange, mane mui tore hongotte tui sara di dibe. Call-o gurim, te tui tulibe call. Te tui hobe de olode mane se manucchun nei, sorebo na no sorebo mui hobor-o no pang. Obo belle call gurim, senokke guri hobak. Hintu call-o no gorong, ami call gurile je no tulon. Je umulle hoda no dokken, biji call-ot thoi don de aro. Te ami hi guribong sigunore? Mane bana bana te hono OTP boyo no pei sigunottun cancel guri dibatte. Te pojani hon no soran. Ei siyen ai de amar somossagan olode. Te jemen iye Kamalanagar 3 ok, 4 ok, 1 ok, ba indi SSB colony ok, Rondokpur ok, ami je deliver di de. Hintu mane proper address hamakkai gurinei lagibo. Hamakkai gurinei. Te aro ek dagi honde olode, iye, Mizo unore bile deliver don doi, hitte Changma unore no don doi. Mizo une olode 100 pojattun tara 95 ba hoite 97 pojani accept mane goron. Accept goron, ragan tara. Te bagi jini nahi mane no ragan sini tara olode cancel goron de. Ami cancel guribong, OTP dinei di cancel goron. Hintu Changma uno no senokke guri no goron. Ei sette ami Changma unore jigun nahi confirm gurinei nahi ragan, tarare ami deliver di oi. Te bagigunore olode deliver no di oi. Mane no ragebakke hobor pedi. Ekke mane belle call guribong honde, iye no tulon de, proper address no thai de sigunore. Iye Mizo unor ole mane house number o thai, suk pa jai tara iyani. Iye proper address don dinette, ei sette tara ini deliver di pare, hamakkai gurinei. Ei siyen ai de mo hoda. Te Nykaa bibare tui icche bo? Iye Nykaa bibare olode, iye Nykaattun honna honna mane sara don sigunore iyo ekkan hoda. Iye jehetu Nykaa iye customer unore call gotte amar, customer through de mane call jai. Iye se customer through de judi call gele, se customer une no tulon de. Company number sene no tulon de. No tulon de, sette company number inette no tulon. Te mane block guri don de ai, direct. Ei sette siguneyo mane judi poja judi hamakkai judi tara sara dile, iye customer-ottun ok ba company number-ottun ok jok, tara call je receive gottak. Customer-ottun jar nahi na iye delivery boy-e call gotton tarare sokke hobor pebak. O? Ei se hodagan hobatte. Oh, mui jang customer-un idu. Thank you. Te aro ekkan hoda ole iye, jeri tumi je hobor po, iye sere sere iye Flipkart, Myntra, Amazon, judo judo shopping website age. Se shopping website-e iye Kamalanagar pin code dalile not deliverable hoi de, iye deliver no don hiya. Se karano, sen reason an olode manje bej hi hom performance, manje order don, order dida bej cancel goron, bej iye fake orders don. Esen lai e pin code to area bo performance an ekkere homi jai. Se performance an homi jene se iye shopping website o malikkune ya se tara agent une se delivery service an bon guri don. Sen delivery service an bon gurile jomo tomatten hotto, amonotten hotto, bekkunotten hotto oi. Judi online poja tumi sara do, no pele do hi guriba? Ese nai, iye, team leader bo hodani, aro delivery boys uno hodani, public kunotten lobar se interview hintu tara dibar no san, te tara consent o ugure. Je ami bucche, manuchune perai tara poja sara don, bejbak fake order nigile. Ami hengri iye ama Changma jatto hengri ugure, iye, uplift oi paribong, hengri better oi paribong. Judi bojong bojong nange, bojong bojong address-e, bojong address-e noi, golot address-e judi sara don, engri enokke gom, iye, delivery service, iye, provide gocche, e future-ot do enokke judi fake order don, hengri gom service ebo, judo company-e judi ebar sande oi, enokke tara loss ole do tara no ebak. Ama Changmagunotteno, Changmaguneyo ekka babibar dorkar de ai de. Tara pojani do order don. Tara genuine order sara didak do. Okay, ba buja jai sere sere bile product ani cancel gora jai. Sen genuine hintu iyot dekkonge bor bor poja. Di pickup truck bile, example, di pickup truck bile helle na porsu tara di bade peyon de. Ekka babi seyo tumiyo dole guri. Aro judi ama jatto gom obar sai, in future-ot betterment, upliftment-otten ami dole guri sigon sigon jinissani ekka dole guri mannita di puribo. Thank you so much. Aileng Chakma, Chakma Chronicle.